And uyazi ntoni, abantwana baphaya bakrwada. Uthena nto ungayofundisa etown nje kwi-Model C? You're wasting your time here. Ucinga njalo? Yeah, yazi abantwana bam mna ndibathumeli phaya, bafunde etawuni kaloku, kwizikolo eziphucukileyo. Well, I'm hoping to change that. I would like to introduce to you our new principal, Mrs. Letsatsi. Good morning, teachers. Good morning, students. Oh, come on. Good morning, students. Morning, ma'am. Thank you. I am very proud to be joining this school. Hey, thank you, Felicia. I will listen to you. Good morning, students. Morning. I understand you haven't had a history teacher for what, 3 months now? Yes. Umiss Cele bekasincedisa, but she's not a history teacher. And abanye bethu besizama ukustalishela, siziphusha-phushela nje. Well, as of tomorrow, I'll be taking your history class. And then your holiday will be really over. Mrs. Letsatsi, are you ready for your tour of the school? Oh, yes, thank you. Hold on. For the rest of the period, won't you please study quietly, and I'll see you tomorrow. See you now. I look 12. I look like a 12-year-old. Wow, years later, ulapha Ndimlo. ekhaya jikelele. Ndimlo. Hayi, I wouldn't be doing the honors uba ndiyifunde i-intro yakho. Okay. Umama uNambitha Mpumlwana waziwa kakhulu ngokudlala indima kaMawande phaa kwiGenerations. Uzenzele igama ngokudlala indima ephambili kwimidlalo eliqela apha kumabonakude. Kule midlalo ke singabalula ooYizo Yizo, uTsotsi, Integration Room, iJustice for All, iSaints and Sinners, iSeven de Laan, ndibala ntoni na. UNambitha ke uchukumise abantu abaninzi ngetalente eMzantsi Afrika. Ngethuba ke uTsotsi ephumelela imbasa ye-Oscar, uNambitha wabalwa ngaphakathi kwamagcisa agqwesileyo apha eMzantsi Afrika. Ukuva ngakumbi ke sinaye uNambitha buqu, ayombali, ayilobali, ulapha e-studio ukuze ke abelane nathi ngohambo lwakhe njengomdlali weqonga. Ukhona kaloku uMamtolo, uMamchenge, Yho. uMabhanikazi, Yeah, ke. uvumba lempango Tshimbo. liyanuka, Hayi, uZulu, soka. uMampinga, Uthina kumapha. The Diva. Siyakwamkela ekhaya jikelele. Enkosi mani, kunjani? Siyaphila. Kunjani kuwe? Ndibukela laa nto. Can you see the difference? Umahluko between Yho. Ingathi ndandina-12 phaa kulaa Yizo Yizo. Yho. But I'm just amazed ngendlela okhule ngayo. Enkosi. The beauty is still there. I hope so. Ha-a, ikhona ubuhle busathe gqam, buhle buphayana. Enkosi mntasekhaya. The Diva, ndifuna siqale Okay. kuba sikwaze kakhulu udlala uMawande phaa kuGeneration. Ewe, ne, Mamela ke sisiwam. kuthiwa uyeyona ntombi kuphela eyashiya untombi kuSibusisi. Bazama bonke kodwa nguwe kuphela owashiya intombi kuSibusisi. Hayi, nguwe kuphela owazibambela. Uhambo lwakho kwiGenerations, ungena kwi-acting sikwazi ugqame. Ndiyafuna nje into yobana usibalisele and your time uphaya. Andithi ugqiba dlala inantsika Yizo Yizo Yizo. Yes. So bendingaqali uacta phaa kwinantsika kwiGenerations. Yes. Bese kuyiminyaka ngeminyaka ngeminyaka. So that's the first thing. Abantu abaninzi bathi xa bendibona kwiGenerations bathi yhu, siyabona ingathi yaqala, ndithi nayi kunini ndiyiphethe le nto. So uqala kwam kuthi ke ngoku ndiyi-professional was in 1989. Wow. That's more than 30 years ago. So but you know, xa udlala le character funeka unantsika utsale ngapha, xa udlala le character funeka utsale ngapha. Yeah. So bonke aba bantu ndinantsika ndiniphathela bona kunomabonakude. Yeah, bohlukile, banokufanana because bafana nam, but Yes. ngamnye wohlukile. Hey, because xa sifunda i-intro ngenene ngena ngenyaniso, xa uthi 30 years kuyangqineka iinyawo zinodaka. Iinyawo zinodaka, Kudala sis. ubila usoma, usehla usenyuka, ugqusha, ugqushalaza. And playing all those different characters, and each and every character oyinikezwayo uyagqwesa kuye. Ndiyabulela. UMiss Felicia, hayibo, unguye nyhani. Felicia ke ngoku xa ibona laa nto uthi hayi namntu hayi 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 ungade noko. Wow. And I mean, playing all these characters, ungathi mhlambe xa ubuyela umva ngeyiphi oqonda into yobana apha ingakumbi ndiyafuna ungena phaa kuYizo Yizo, because ngeyona character even now, years later, uqonda uba wow? Akukho mnye, no, akukho nye inantsika i-character bendizawuthi hayi yiyona yona le. Kodwa xa ndikhumbula, this must have been, I think, ngo-1990, 1991, ndidlala i-character kaHarriet Tubman estagini eToronto in Canada. Utata nantsika, I think bambiza ukuthi make hayi lo mntana lona uyasixaka thina because nanku efuna le nto yona siyodlala. Uyakhumbula kaloku nantsika emakhaya xa unantsika kusenza i-play, ngumdlalo, so uyadlala, funeka ube serious, unantsika uyokhangela umsebenzi. So utata wafika ke bamlande eLondon, mama keze eToronto azondinantsika andizondifaka emgceni basically. But I think le character ndandiyidlala kaHarriet Tubman wayekhulula anantsika ii-slaves in the South. Wathi akundibona estagini wathi, "Ah, Dlangamandla, qhuba." So I think usukela ngaloo mini ndandiyazi into yobana at least ekhaya bandithembile, ekhaya bayandixhasa, ekhaya bavuyisana nam kule nto ndiyenzayo. So emva koko nje ndandingasabambeki. Wow, amazing. Ndiyafuna uthethe ngomsebenzi wakho kuYizo Yizo. Usebenze apho nabadlali beqonga esingatsho into yobana badumile kunanamhlanje. Sithi xa sibajonga sithi wow, nanku sibanibani sekangaka ngoku. And Iitshomi ezininzi endinazo sadibana phaa kulaa set. Unantsika uPatrick. Oh, saqala khona uthando lwethu nonantsika noMenzi. Saqala apho uthando lwethu nje de ke basishiye. Oko sibambene. Bendisazaya kuyo uMenzi Ngubane because ngomnye wabantu osebenzisene naye. Kakhulu. And then ibona sozodibana apha enantsikeni ku-Generations. Yeah, kutsho ukuthi la connection Hayi no, kudala ikhona. Kudala ikhona, kudala ikhona. Kudala yazi imnandi into yokubana uthi xa ufika esetini udibane nomntu onantsike omqhelileyo, umuntu omaziyo uba tyhini apha sizonyuselana, sizonyuselana. That means i-quality yomsebenzi wethu uzawunantsika uzawuba phambili. Wow, and enye into endirhalela ukuza kuyo kukuba, I mean, kubani kuthiwa hey, Nambitha yi-diva. Yewe kakade. Diva, yi-diva. Ndithi kakade. Kakade. Yintoni i-diva? Kuba kaloku unendlela yakho icacisa ngayo into yokubana kakade ndiyi-diva. Xa unantsika, xa uzimisele kule nto uyenzileyo, kule nto uyenzayo, umgangatho wakho wonantsika wezenzo zakho uphezulu. Bakuthini? Bathi uyi-diva. Babeka amagama. Bathi uyi-diva. Bazama undithuka. Xa ndisithi inantsika into emdaka andivani nayo, bathi ndiyintoni? Uyi-diva. Bayandithiya. Xa ndisithi xa ndifika mna ndicinga ke ngokuba sonke sizawunantsika sizawuphakamisa amagxa, sonke sizawuphakamisa izifuba, sonke sizawuphakamisa izilevu. Ke? Bathi Uyi-diva. Endaweni yokuba uthi xa ubona into entle uyincome ungene kuyo, umntu akafuni kangangokuba iskibe ngathi ngoku ndiyakunyemba xa ndiziphakamisa mna. But Zawuphakanyiswa ngubani? Une-choice yobana siphakame kunye. Endaweni yoba ujonge mna uba oh uNambitha wenzani, oh uNkanyezi wenzani. Masiphakame kunye. I've never stopped. Zange ndithi umntu hayi hayi khawume emva ndizoshine, zange nakanye. Masinyuke sonke. Masiphakameni sonke, masinantsike masigqame sonke, sonke masinantsike masibaluleke. Azange ndashiya mntu emva. Kodwa I think xa unantsika ufika endaweni abantu beqhele ukulova. Ufika ukhuthele. Bakuthiya amagama. Bayakunyemba. Endaweni yomuntu athi okay well buzawutshayela ke tshayela. Ayindihluphi into yobana unantsika ube ngumntu obalaseleyo, ndibukele ndifunde kuwe. Ndikhule ngawe. And bayatsho bathi umona uzawuvimba into yokubana ndifunde nto kuwe. Injalo. Wow, Enjalo. profound. And ndiyayithanda indlela o-owna ngayo ubu-diva bakho because uye waqhubela phambili wenza nee-programs apho ukhuthaza amanina. Ute uyatsho into yobana i-diva, it's not just igama but it's a lifestyle. It's a lifestyle. Khawusixelele It's a ngezi lifestyle. programs unazo namanina. I-Diva Nexus, wena. And amagama akhona ngewesiNgesi, so ndiyazama. I-Diva Nexus sibiza ngokuthi yi-Women Empowerment Program. Apho akho nto ndikufundisayo nosisi, akho nto ndizawuthi mandikufundise le into. Ayiyo, ngoba kaloku unantsika umntu wesifazane xa esibeka uhayi kuthiwa hayi suka mani. Kunkangangokuba kwinantsika xa sithetha nge-GBV, gender based violence, kuthiwa ubutheni ukuze ube kulaa ndawo, kodwa nguwe ohlaselweyo. Nguwe onantsika ofike endaweni ethile wathi hayi bo, ndicela singenzi ngolu hlobo. Unantsika ubethelwe, hayi suka yaziphakamisa. Kukhona into elapha kuwe wayinikwa ngumdali yokubana ukwazi uphakama ngendlela ethile. Xa uphakama ngala magama, own it, yeyakho, kwenzela uba ingabi sosithuko next time besithi ukukhuthele. Khona umuntu uzawuthi okhiwe kwathi kum, yho, umdemani. Ndandithi, oh, Nkosi yam, ke le ndlela ayibeke ngayo ingathi sisithuko. Ewe, ndakhe ndema ndathi, ndathi yazi Nambitha umde kakade, yaqonda mos. Ndaphethuka ndathi ewe ndimde. Uzawuthini ke ngoku? Soze uthukeke ngenyaniso. Inyaniso yinyaniso. Inyaniso yinyaniso. Inyaniso yinyaniso. Soze kubinde, soze inantsike ikulimaze. Profound. I mean, diva. Yes. So la diva ilapha kuwe. Yikhuphe mntasekhaya, uyiphakamise, uyondle. Uyinake. Uyithwala apha entloko kube yinyanda. Diva, ndiyafuna uqonda because I mean ubukhona kwimiboniso ngemiboniso and siyaqonda into yobana kule industry umuntu uyavela singaphinde siphinde simbone. And 30 years in the industry, ungathi wena yintoni into ekugcinileyo uhlale urelevant xa sikubona namhlanje sisavuya sinqwala phezulu sithe andimazi urelevant. Nanku relevant. Yabona inwele zisekhona, ndandiziqhiyile. Ndizivale ngeqhiya. Oh, apha kwenzeka ntoni? Apha ingu-Beyond Borders. Okay. So inye into, in fact ndiyayivela laa nto le photo because inye into ndazithembisayo into yobana apho ndiya khona ndizawufunda. Inantsi ke le ndaba yobudiva sisi, nantsi ndayifunde ekhaya. Umakhulu wam wayendikhulisa ndisemncinci, wayeyidiva yena kuqala. Good. Akakho umntu ongamaziyo uMadlamini phaa eMthatha. Tshotsho. Nanko ke umntu wandikhulisayo. So uba ngaba ke ngoku ndizawufika emazweni, ndinantsi ke ndinyonyobe Ushrink. Hayi, naye noko ngeke andibange xa ndibona. Ndizawuthi hayi andimazi lo. Andimazi. Andimazi lo. Asinguye lo ndimkhulisileyo, yabona? So ukuba ngaba ke ngoku ndizawuthi, ngoku ndandisenza uBeyond Borders for example, ndandisebenza no Angelina Jolie, ndandisebenza no Clive Owen, ndandidirectwa nguMartin Campbell. Wow. Ndiyakhumbula unantsika uAngelina esithi kum, walindele ukwamkela unyana wakhe, uMaddox lo wokuqala, khumbula, ezawuza ahlale napha esetini. Ngoku uthi kum, heyi nkosi yam, into yomntwana ndinenza njani, ndiyaqala uba nomntwana. So ndiyamkhuthaza, ndiyamcebisa, siyancokola, siyancokola. Athi, uphi kanti wakho umntana? Ndithi mna useSouth Africa, saseNamibia ngelo xesha. Wathi, kutheni engekho apha? Ndithi mna, heyi, kutheni engekho apha umntanam? Because ngoku onantsika ukulungisela ukufika kwaMaddox, kwakulungiswa into yokubana uzawuthini emini xa umamakhe eshuta, uzawudlala nabani. Uba ndaya kwinantsi kwiproducer ndathi, ndinomntana ona-5. Ndiyamkhumbula naye noba uyandikhumbula. Naba abanye abantwana bezinantsika bezinye ii-actors nenantsika necrew balapha, owam ukude. Bathi, iza naye sisi samlungiselela. By the time uVangile efika esetini, wayefundiswa, khona umntu amfundisayo ekuseni xa enantsika, xa mna ndivuka ndisiya esetini. Ekuseni bonke abantwana bayafundiswa, emva kwemini babukela ii-videos, khona intente yabo phaya. Nantsi into endayifunda phaya, uba ndizimele mna, uba ndiphakame mna ngokwam. Akakho omnye umntu uzandiphakamela. UAngelina wayekhona ekwazi ukuthi hayi bo, nokaNambitha Makeza, zangathi wandicebisa into yobana ndinakho ukuyenza le nto. Iye ikum ke ngoku into yobana ndiphakame ndiyothi, ndicela indawo yomntanam. Bandisusa kulaa room bebendibhokhele kuyo, bandinika enantsika enebhedi ezimbini kwenza uba naye akwazi Wazisukumela, Ndaziphakamela. wabhinqa umfutshane, waqonda uba ndizawuthula, akho nto izowenzeka. Into endiyithandayo ke kukuba ndibone nevidiyo, ubonisa umntana wakho uthi jonga, umntana wakho xa ingubhosi wakho. Hey! Nanko omnye umfanekiso. Oh my goodness. Ngumanqanqa ke lo mntu. Manqanqa. Kuka kusesetini kanantsika kaTsotsi apha. Okay. Isesetini Wow. kaTsotsi. Uyakhumbula laa line bayithandayo abantu bathi zisa umntanam kuthi yiyo le. Tyhini? Kulaa mzuzu ke lo. Wow. Talk about Gracefully growing, nantsiya. Nantsiya, yeah. And kukho na-makeup, hayi, Mxhosa. Ongangcingwanga. Ongangcingwanga umXhosa. Yazi khona abantu, he, ndabona ividiyo, kukhona ingoma yayimnandi apha ithi John Vuli Gate. Kanti isuka kuwe. And abantu for a long time besithi nangu John Vuli Gate, thina ntoni lena. But xa ufika laa ngoma abantu bethi Nambitha uyivile laa ngoma iculwayo, ndithi hayi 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 ke ndiyacela. Uthi hayi masenze laa jive, masenze laa jive. Nathi ndithi mna nkosi yam, inantsika sidlule, sendlule apho. So ayi nantsika bona nantsika iintombi zipetsula phaa zinxiba imini sketi ezimfutshane, ndithi hayi noko. But history is repeating itself. Mandingade. So kusho ukuthi ubu-trendsetter into yakho. Ndandingazimiselanga kuyo loo nto. Ndandisenza nje eyam, ndandisenza nje eyam. Balinganisa abalinganisayo, bashiya abashiyayo. But ekugqibeleni, unantsika ngoba ulungiselela laa video ubuthetha ngonyana wam. Oh nkosi yam, uthando endalufunda kulaa mntana. Eish. Engekaveli novele sesesiswini. Wathi awuvela ndabona uba tyhini nanku umntu okuthembe ngayo yonke into. Mpazamo yakho izawubonakala apha, mpumelelo yakho izawubonakala apha. Kwafuneka unantsi ukuzimisela mntakwethu. Ndaqonda into yobana uba ngaba ndizawuba ngumzekelo kuloo ndihleli naye apha. Kwafuneka ndikhe ndizimisele noko, ndiziqoshele into ezithile, ndibhinqe ngaloo ndlela. Uthanda sothi ndibhinqele phezulu. Ayikokuhamba nje kuphela. Yinantsika liyeza lemihla ngemihla. Into yobana ubhinqe wena nkosikazi, uxhobe wena mXhosa. Ukwenzela into yobana xa udibana nabantu phaa ngaphandle uyakwazi uzithethelela. Xa udibana nabantu phaa phandle uyakwazi uzimela. Lo ke ngoku natso kulandelayo, lo umfundisayo, andithi siyathetha singabazali, hayi yenza le, yenza leya. But xa ebona umzekelo apha kuwe, ufunde kakhulu umntanakho. So nantso ke into endiyixabise kakhulu. So xa ubona ezaa zinto eklaseti yeseyizo yizo, wayekunye nam phaya, babembhebhisitha phaya. Akukho seti endikuyo, especially bendizawuthi ke usukela kulaa Beyond Borders, akukho seti endaya kuyo uVangile engayazi. Ubani igama lakhe? uVangile. Vangile. Uvangile intombi zakowethu. Oh, bathi igama lakho yidestiny yakho. Hayi ke mntasekhaya, apha afika khona. Kuyavakala nje izingqi zakhe. And ndiyayibulela loo nto because nam ndakhula ngokufika kwakhe. Nam ndaqonda into yobana ndiyakwazi uba ngumntu ebantwini. Because into endiyifundisa yena ngumyalezo wam kwabo ngeke ndidibane nabo. So kunyanzelekile into yoba noko apha endlini ndiyibeke kakuhle indaba yam. Ukuzalwa kwakhe kwazaliseka into ngaphakathi kuwe. Nawe waqonda into yobana njengamzali mandiqiqe ngoku. Mandizikise ukucinga iimpazamo zam zangaphambili. Yes. Mandizilungise. Loo nto ayithetha into yobana awuzuba nazo iimpazamo. Loo nto ayithetha into yobana awuzukhubeka. Loo nto ayithetha into yobana kuzasoloko kumnandi. Sithi phaa ke uDiva Nexus, it's not that you fall, it's that you get up. Phakama nzwakazi. Uza kuwa kwakhona. Uza kuwa. Qha wena zimisele into yobana awuzuwela kule ndawo uvela kuwa kuyo. Awuzuwela kule ndawo uvela phakama kuyo. Enye indawo owela kuyo yenye phambili kunale, yengcono kunale. Xa unyukilele awufuni unantsi kutsiba. Hey, funeka unyathele le, unyathele elandelayo, unyathele elandelayo. Kwenzela uba xa usiwa uzawuwela kule buvela kuyo. Hey. Kukhona abantu phakathi kwethu abathanda unaziqabadula nje, anyuke umntu athi tsi ngaphaya. Xa esiwa laa mntu uzawuwela kulaa ndawo avela kuyo, ikude kangakanani. Wena Miss Shortcut. Sure. Wena Miss Andizithembi. Uyabona loo nto? So kunyanzelekile into yobana apho unyathela khona, uyanyathela uzinze. Uye kwelandelayo, unyathela uzinze. Uye kwelandelayo, unyathela uzinze. Xa ubuza ke ngubana, Nambitha, iminyaka emingaka kule industry? Ndinyathela ndizinze, sisi, andingxamanga. Ndinyathela In your own lane. Batsho, nitsho, batsha. Uhamba ngeleni yakho, noba Ngeleni kukhona yakho. itraffic. Awujongi into yobana hayibo nantsi imoto indodlula. Ha-a, chuncembe. Qhuba le iqhubayo. Eyi. Hamba le, hamba olu luhambayo uhambo. Because uzawufika phaya enantsikeni emzini kaNkanyezi, ungayazi into yoba yena amacephe abekwaphi. Tyhini. Ungayazi ikomityi ihleli phi. Naku ngoku uyabhuqa, uyabhadula. Kodwa ke uba ngabe uzihleli apha nantsi kule ndawo yakho, uyayazi apha ikhona into, uyakwazi nofafaza unantsi kucimele because uyayazi into oyenzayo. Indawo yakho zinzi, ungagunqi, ungaqushalazi, ungaqhwanyazi, kuba indawo yakho. Indawo yakho, sisi. And nantsi uJohn uvula igate, make simbone. Hey. John! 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 John, vula igate! John! John, vula igate, man! John, okay, vula igate! John! Yo! Okay. Yeah, ne? Vula igate, John. Vula igate. John, vula igate. Ndandiqala ke enantsika yakhumbula ndithe kuwe apho ndihamba khona isifundo. Ndandiqala udutyulwa phaya. Yho. Not manyani phaya. Ewe kaloku nantsika emdlalweni kaloku, emdlalweni. Ngokomdlalo. Ngokomdlalo. Okay. So xa as actors ne, uyathanda into yobana ibe nguwe ophethe umpu because nantsika power position, uyaqonda. So nami sendivele unantsi ufunda ngemipu yonke into, so ibindim odubulayo lonke ixesha. Kulena kwafuneka ndifunde ukudutyulwa. Yho. And siskill leyo. So uyafundisa uba okay fine, xa udutyulwa ngenantsi ngompu onjena ubethwa kanjena, xa udutyulwa apha uthi, xa udutyulwa ngapha kuthi. And bendibukele, andazi uba ndikwazi na, bendibukele umntu nantsika ezidubula, ndibona le ndlela esiwa ngayo, ndithi oh ngoku ndiyabukela, ndiyayilinganisa because hlala ufunda, ndithi hlala ufunda. And kuthe xa ndibukele wesithathu ndathi ye nambi ndiyayiqonda, kodwa nantsi uyayibona le nto uyibukeleyo, khawume sisi, khawume kancinci. Kodwa yonke imihla uyafunda, uyakhula. Akukho mini inantsika ingathi hayi suka mangqengqe namhlanje. Apho ungqengqe khona uba ngaba kwacimele kokugqibela, usafunda, usakhula. Kuba kuthiwa nangaphaya akuphunyulwa. Andikafiki, so andikwazi ungqibela. Bayatsho basebehambe bathi hayi nangapha, kusho ukuthi nje ubomi bathi infinity and beyond. Infinity and beyond. Yeah. Hey, so nanso ke imvula pha. Hayi suka, yu yu yu. Imibhobho sisi, nansi kusebusuku. Yhu. Imibhobho, and xa unantsi xa amanzi xa uphuma nansi ayaphuma etephini ayabanda, ndithi. So ayabanda, andiqothola ndithi. Ndathi jonga la bona la nansi kulaa tafuna ndinxibe phaa, ndiyayicela because indikhumbuza laa mini uba ndandiqala udutyulwa, ndiyayicela. Ndiyayicela. What an experience. By the time ndifika ku-safe house ndidutyulwa ke nge-machine gun. Iveki yonke ndifundiswa ukudutyulwa. Izi-professionals stand people ke ngoku. Heyi, ndayifunda into phaa. Ndayifunda into phaa. Ndiza kubetha, John. Yazi, Tolokazi Mchenge ubhodlile. Awukatsho wena bangwa. Kaloku mna ndinguMadlongotha uMazipho uMamshukuma. Ubona nje kumnandi apha kaloku ndihleli nomakazi. Ewe. Uzalelwe ematolweni? Ndizalelwe ematolweni, ndingumtshana ematolweni. OZulu. OZulu. OMchenge. Oh. Abhanekazi. Hey. So sithetha nje sishukumisa nje amathamba amahle. Siyabulela. I-future kaNambitha imephi, kuba ndisafuna noba uthi ukhuthaze uthini amanini avuselelekile, kuba uthethe wangena kwingcambu yentliziyo yenina, wavuka wazivuthulula namhlanje. Ikamva letolokazi limephi? Itolokazi andiqondi uba ndizawude ndiyeke. Kukho abantu besithi hey wayekela ntoni uact, ndithi mna ndiyeke nini, ndicela undixelele. Umsebenzi endiwenzayo, ndiyi-casting director. Khona imovie ngoku endiyicastayo. Lala. Because ekuqaleni ndisafunda ndandifuna ukwenza i-directing, so ndayifunda i-directing. Nangoku bendisenza i-interrogation room ndandisebenza no-Team Spring, ndisithi khawundifundise mani, khawuphinde. So wandifundisa uba okay fine, xa ujonga iscript, xa kwisile endingekho kuyo ndandihlala ecaleni kwakhe. Martin Campbell, the same thing, usasenza i-Beyond Borders. So into yami yinto yobana kudala kade ndiyithanda nantsi into ye-director. So but okwangoku ndingeka director yami into, ndizawwenza i-casting directing because apho kulapho ke ngoku ujonga uba tyhini uNokanyezi uyakwazi uyenza into ethi khanti unantsike kanjeni, okay fine uzawulunga apha kule nto. Hayi, seyizolo nonkanyezi ngathi sikhona isipoti sakhe. Also kukhona ninantsika mini nantsika umuntu ondizisileyo apha, ngumuntu ondincedisayo, ondikhuthazayo kwincwadi endiyibhalayo. Ikhona, I don't uyasakhumbula nakho kusithiwa eyo nanku uNambitha eziphakamisa afuna utya ukutya kwethu esetini. Abantu bayiqonda into yobana kukhona izinto ezinantsikayo ezindilimazayo apha esiswini xa ndisitya. Ingqolowa yenye yazo, ubisi. Yes. So ukutya okunengqolowa, izipayisis ezininzi bazifaka ingqolowa. Ukutya okunengqolowa kuyandilimaza. So ndiye ndaqonda uba yazi ntoni, baninzi abantu abathi ye wethu xa ndisitya isonka ndiye ndinantsike ndingabi but aphinde atye isonka. Hayi wethu xa ndisitya le nto indithi aphinde ayitye loo nto. Ndagula kanobom ngenxa yaloo nto. Ndaqonda uba okay fine, yazi ntoni, xa sendisifundile esi sifundo mandigqithele wena kwabanye. So yiyo loo nto ke ngoku sibhale incwadi eza kufundisa umntu xa ufika phaya kwi-supermarket uthenga kanjani, because ukuphila ngaphandle kwe-gluten. Yayibona le ncwadi xa seyiphumile siyifuna apha ekhaya jikelele. Uzutsho. Sibangazibini ngexesha lakho siyi-ekhaya jikelele into yokubana wenza idinga kunye nathi. Mhle kakhulu umsebenzi owenzayo, ukhuthaze abaninzi kwaye sithi ntinga ntakandini. Asoze unqandwe naziinkwenkwezi imbala. Siyabulela kakhulu, siyakuthanda, khula sikujongile. Enkosi mntakwethu. Enkosi Tolokazi. Camagu Tolokazi. Hayi ke mbukeli, siliqwela siliqongqotha ngolo hlobo udliwanondlebe ebesinalo negqiyazana esingatsho into yokubana kudala ligqusha ligqushalaza lisiqingqela ikamva eliqaqambileyo. Uwagqithile amanqanaba kodwa kunanamhlanje usamile, uyatsho into yokubana uyidiva. Bekumnandi kakhulu ke mbukeli, kodwa ngoku ke masibhatale amatyala. Qiniseka into yokubana uqhwanyazi awulijiji iqhosha, awufuni ukuphoswa. Siyabuya emva kwale ntengiso.